Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. So, jetzt gucke mer uns mal hier genau um. Aber allzu viel Zeit hämmer jo durch die Bombe net. Ah, heit is mal wieder so en regnerische, düschtere Dach, deswege net wunnere, wenn's bei mir hier etwas duschter wieder in de Facecam aussieht. Was hämmer dann hier noch Schönes? Ah, okay, kenne mer net verwende. Den Kerl hämmer grad zum Krüppel gschosse und K.O. gekloppt. Das heißt, do is wohl aa nimmi so großartig viel. Dann bleiben hier nur noch die Treppe übrig, ne? Erklimme Treppe. Irgendwie so en Monkey Island Befehl. So. Minerva, focus. Okay. I have a little brother, short, scarred face. See? He's not out there, is he? Look, we've discussed this. Your family is Delta now. There ain't no room for anyone else. Okay. Yes, ma'am. Also die hän se ordentlich gebrainwashed. Vielleicht kriegen mer se noch rum, weil an ihrem Bruder scheint se noch zu hänge. Of course she had to be the cell guard. We can't sneak past her. War jo logisch. Dere kumme mer net vorbeigeschliche. Oh. Get out. Not without our people. I swear to God, if you got Tenn caught up in this, just tell me that he's safe. Das werd übel ende. Give me that. Das soll ich ihr jo sache. He told me to tell you he forgives you. Shit. I'll help you get everyone out. Okay. Then you take my brother and run. Das scheint ja wohl die richtige Lösung gewese zu sei. Come on, we have to hurry. Da hab ich wohl alles richtig gemacht mit der Aussage. Okay, Louis, Holy fuck! Asim Are you okay? und Omar is das, glaub ich, ne? Oder heeßt er, glaub ich. Yeah, I'm all right. We're all right. Take care of Louis first. He's in rough shape. I'll unlock the other cell. Okay. We don't have a lot of time before Dorian comes back. Gucke mer mal, wie scheiße es ihm geht. Violet, help me with these guys. Got it. Oh oh. Oh, bitte sei jetzt kein Walker. Weil er gestorbe is vielleicht in der Zwischenzeit schon. Louis. Louis. Was zur... Fuck are you doing? Now! Fucking point it at me! Killing Violet. Don't touch me! Minnie, let us go! Hat die noch ihr gschosse? Die hat jetzt net wirklich nur Clementine gschosse, oder? Oder hat se eine auf de Deckel gewwe? Okay, sie gege die annere Gefangene, wie's aussieht, ne? Nee. Oh Mann. Louis. Okay, Minerva hat uns beschisse, und zwar kräftig. Fuck. What did they do to you? No! No, no, don't. They cut out his tongue. He just, he kept fucking talking. Oh my God. Alter. I'm sorry, Louis. Alter. Nein. Nein. Oh Gott. We're getting out of here, okay? Oh Gott, Let's get you home. Das kann ich grad richtig nochvollziehe, weil ich bin ja ach jemand, der gern schwätzt und babbelt. Und jemand die Zung rausschneide. Das is It's okay. für sehr extrovertierte Leut Riesestrof. Das is die Existenzgrundlage genumme. Boah, wie We'll be home soon. Gut, das bestärkt mich do drin, den ganze Haufe aus Wichser und Bastarde umzubringe. Flieh. Ja. Ah, Scheiße. I'll get us out of here. I promise. Ich will nur wisse, was se mit Violet gemacht hätten, hätt ich die do abgewwe. Ob se ach die Zung rausgeschnitte hätten, aber Violet is ja eher introvertiert. Louis is halt en sehr extrovertierter Mensch, der sehr viel spricht und wollt wahrscheinlich mit ner argumentiere und Stimmung e bissel rette und was war Dank dafür von deiner Arschgeige? Du sollst kämpfe und net babble. Zunge abgeschnitte. Is das schrecklich. We're not staying here that long. Nee. So lang bleiben mer definitiv net. Trophäe erhalten in Kupfer, Strichliste. Okay, dass es ja irgendwie Trophäe gibt. Interessant. Okay. Also Violet und AJ sind entweder davor gejagt worre oder sonst was, aber es sagt mir auf jeden Fall nochmal, dass man Minnie nicht traue kann. Das is eine, die is mittlerweile hundertprozentig ääni von denne. Ich hätt gedacht, mir krächten se noch, aber das hämmer davor. Mistkröte. Clem, are you all right? I'm fine. Where's AJ? Over here! Ah, okay, okay, die sind ach gefange jetzt. Okay. Shit. At least we're not moving yet. Nee. We've still got time to figure this out. Noch, noch. Rede mit Violet oder mit AJ, Asim und Omar. Als erschtes redde mer mal mit AJ. You doing okay in there, AJ? Yeah, I'm all right. Gut, dass der abgerobbt is, ne? Yeah, me too. Sonst könnt mer nur mit seinem Afro spreche. The doors don't look very well made. Maybe that's something we can work with. Okay, dann mit ihr. Vi, are you all right? I'm fine. Looking for a way out. If this thing explodes. Stimmt, da war ja noch was, ne? Dann erwischt's uns nämlich alle. Asim? How you holding up? I can't talk. If Lily... She told us not to talk. We'll be home soon. Just hang in there. Okay, also Lily hat Laberverbot ausgedeelt und hat's dann bei Louis wohl durchgesetzt. Omar, are you hurt? Fuck. I just want to go home. Ich glaub das. We will. Ich glaub das, du armer Kerl. Okay. I found your rabbit's foot back on the beach. Clearly it doesn't work. Okay. So könne mer, ja, genau, die Riegel. An den komm ich so net raus, dere Perspektive, aber hier könnt mer vielleicht was baschtle. I might be able to chip away at this if I had a tool or... Damn it, they must have taken away my knife. Ja, natürlich. AJ, do you still have your knife? Yeah, they didn't find it. Only the big one. Ach, sind das Idiote. I need you to slide it over to me. Do guckt mer noch absolut kräftig noch, ne? Sind das Idiote. Also die hellste scheinen die Plünderer net zu sei. Ah, dieses Impro-Messer, genau. Wie in The Last of Us sieht es aus, das Impro-Messer. Was mer do aus alter Schereklinge und Klebeband dann baschtelt. Okay, so. Du hast AJs Klinge für den Notfall. So. Bearbeite rostige Schweißnähte. Das hat Einfluss auf unser Entscheidunge und Geschichte. Nach aufs Endergebnis, vermut ich. Deswege guck ich erscht mal durch die Deer durch, ob ich do net was anneres noch mache kann. So, do geht's net. Ja, der Riegel funktioniert aa net. Ja gut, es scheint ja wohl wieder nur e Ding zu gewwe. Das is sehr schade. Das hätte nämlich Potenzial gehabt, diese Spielmechanik, dass mer zumindest e paar Sache zur Auswahl hat, weescht? Dass mer net immer nur e Ding mache muss. Aber mag ich jetzt aa net de Meckerfritze markiere. Na gut, dann geht ja wohl nur das hier. Wobei, halt mal de Gauler, ich mag mich einfach noch emol umgucke, weil ich immer die Hoffnung hab, möglicherweise gibt's ja noch e annere Methode, die ich hier awende könnte, ne? Aber es sieht wohl net so aus, nee. Dann muss das wohl so sei. Whatever you doing, don't. I promise you. It ain't worth it. Step back. She awake? Yes, ma'am. Halt die Gosch, sonst stech ich dich ab. Good. Oh, die wieder, also die I'll take it from here. Hab ich mittlerweile gefresse, die Kuh. Die is noch so widerlich wie in der erschte Staffel. Ah, die Verräterin. Where's Abel? He's dead. We killed him. We put a knife in his head. Jo. Hätt ich mal net sage solle. Fuck, you little monster. Damn it! Okay. We showed him mercy. He was terrified of turning, so we stopped him from having to. Genau das. We gave him what he wanted. I'm sure you did. Du warst net dabei. Back up. Minerva. Open the door. Yes, ma'am. Die Lilly steht auf meiner Abschussliste. Ich hätt se umbringe solle in der erschte Staffel. Ich hätt se echt umbringe solle. Normally, the trouble you caused, I'd shoot you and toss you overboard. But I'm genuinely impressed. First, you organize these idiot kids into a fighting force and kill two of my most experienced soldiers. Then you sneak onto my boat under the cover of a herd. I bring a prize like you back to the Delta, it might make this whole clusterfuck of a mission worth it. Someone like you, so young, with so much potential, you're far too valuable to kill. Look, if I'm the one you want, let the others go. This isn't a negotiation. This is me telling you how things are going to be. You know, my father, Larry, was a military man. And when I was a kid, he had all kinds of rules. Das The thing that glaub ich. bugged him most was waste. If I ever left a light on after leaving a room, he'd flip. Ja, No das matter how glaub ich. many times he ranted about the cost of electricity, I could never remember to hit that switch. So? So one day, he let our power get cut. He liked illustrations to show that actions have consequences. No more TV, no more hairdryer, no more ice cream Eure Familie sandwiches. ist voller Just a Arschlöcher, aber miserable 100 Prozent. family Aber sitting in the dark. das haut e bissel mehr rei. I always hated your dad. Ja, das war so Right from ein the start, when he tried to throw Scheißwichser. Duck out of that drugstore we were hiding in. Ja. He never gave a damn about what people thought of him. My father had his faults, but he showed me the effectiveness of teaching by example. Oh, is that what this is? A lesson? Die Verräterin, die kriegt auch noch ihr Fett ab. Fett weg, so rum. Lilly hätt ich wirklich in der erschte Staffel, hätt ich net gnadenvoll sei dürfe, I die hätt want ich to tell you umbringe a solle. story. Let's call it The Parable of the Twins. Two girls were taken from their home and brought to a new place to live. They had to leave their friends and family behind, and that was hard at first. They shed a lot of tears. But the new place was a good place. The people there grew corn and raised pigs, and the twins ate well for the first time in years. They had hot showers, clean clothes, beds. They were given guns and trained to use them. The people there were kind to these girls. All that was asked in return was that they help defend the group. You see, this place had a lot of enemies, killers and thieves who wanted what they had. They needed help fighting, or they'd lose everything they built: their crops, their power, even their lives. They threatened to cut out their tongues? They only do that to the ones who can't keep their mouths shut. Toll. One of the girls saw that this was a place worth fighting for, and her tears dried. But the other twin, she could never forget her old home. She rejected every gift, every opportunity, stirred up trouble every chance she got. Ich krieg grad so en Hass. She convinced her sister to help her steal a raft and leave on the river. Of course, they didn't get far. What happened then, Minerva? I killed her. What the fuck? Jesus Christ. Minnie. Alter. No, tell me it's not true. Your own sister? Why would you do that? Alter, sind das widerwärtige Leut. She was twisting my head with her lies. And? I made a mistake. I needed to show my loyalty to the place I call home. Totale Gehirnwäsche. Like it or not, you're one of my people now, Clem. The question is, which twin are you going to be? The loyal one or the dead one? What have you done to her head, you fucking psychotic bitch? You're evil! You are fucking evil! Y'all better back away from the door. I'll be the one who breaks out at night and cuts your throat while you sleep. Kind of what I expected you to say. But you'll see, I'm not kidding around. Pull the mouthy one out of the cell. Kannst dere jetzt was antun. Clearly didn't get the moral of the story. We'll have to help them understand. Stop! Don't hurt Violet, or I'll hurt you. Hey, yo, you better cool it or you gonna get yourself hurt. Fuck no! Get off of me! Vielleicht müsse mer dann mitspiele, dass ihr nix passiert. Stay still. Shit! Fuck you now! Nein, nein, nein. Don't make this hurt more than it has to. Ich glaub, ich muss en wirklich mol. Just breathe. Ich lass en. Sehr gut. AJ! Jawoll. Jawoll. Son of a bitch! Stop! That's enough. He bit me! I said that's enough. Okay, gut. Ich hab nämlich druff gehofft, dass ihm nix weiter passiert. You deserve to die. Ja, do hat er wohl recht. We'll kill you! Do hat er wohl recht. You think you can kill me? I know I can. We'll throw you in the river, or we'll put a knife right to the side of your head. Big talk for a little guy. I know I can do it. I killed Marlon. He wasn't a monster, but you are. Bang. So you killed Marlon. Huh. I bet you'd make a great soldier. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Please, don't hurt AJ. I'll do whatever you want. Clem seems to care a lot about you. Come on, let's go have a chat. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, nein. Just us. Don't you fucking touch him! Clem! No, no, please! Clementine! AJ! Keep an eye on her, Minerva. Scheiße. Lily, don't! Get this thing moving. I want to be far away from here. Fast. I'll start up the boiler. Nur wegen dieser Don't you dare look at me like that. gehirnwaschene Mistsau. Who are you? Fuck survival! Look at what you're doing! So. Minnie, please. Jetzt langt's mal. Ach, die wird jetzt abgemurkst. I'm sorry we never searched for you. For Sophie. Achso, ich hab gedacht, ich könnt se jetzt umbringe. Das wär mir noch lieber gewese. I know. I know. Okay? But Sophie's dead. Das kriegt die net mal mit? I have a new family. You all need to understand. This is the only way. Lay down, stay in line, or you die. The people you love died. If you just do what they say, you can live. All of you. Das reicht mal. And have a nice life. Ich hör uff mit der Scheiße jetzt mit ihr zu argumentiere. Die is total bei denne. So. Mir langt's allmählich. Behind you! You're the fucking problem here! I won't let you get them all killed! Ich will net in die Kenny-Situation stecke. Shit! Gut, das is doch schon mal en Anfang. Jetzt eventuell noch zu Ende bringe. Come on, we have to go. I can't. I can't leave her. Go, I'll catch up. Clem, come on! We have to get the hell out of here. Go, I need to find AJ. Ja. Better see you on land. You will. Okay, Hauptsach, die sin ach fort, dann hab ich die nimmi als Lascht bei mir. Aber Violet soll ach gehe. So. Okay. Ich würd doch sage, ihr liebe Leit, hier is mal wieder en perfekter Zeitpunkt kumme, um mein Cut zu setze. Und meine Fresse, ich bin emotionsgelade wie noch was, hab en Hass wie Sau uff Lilly. Bin immer noch der Meinung, es wär wirklich besser gewesen. In der erschte Staffel hat man noch so Mitleid mit der gehabt, von wege, ah ja, es is noch am Anfang von der Zombie-Plage, du kannst schon gleich jeden umbringe, musst de Leut Chance gewwe. Ohne Scheiß, wenn ich gewusst hätt, dass das aus ihr wird, da hätt ich drauf verzichtet. Ich bin gespannt, wen mer dann sunscht gehabt hätten, wenn ich Lilly in der erschte Staffel hätt hops gehe losse. Schaue mer mal, was hier noch draus wird, aber hoffentlich macht se AJ nix. Das erfahre mer dann aber erscht iwwermorje wieder bei Let's Play The Walking Dead. Die letscht Staffel uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.